Itamot a Hulyo malaglagip ti aksyon ti gobyerno kalpasan a napasaran ti magnitude 7.0 a gingined ije Abra. Antay sublian ti pasamak babaan kini Anjel Kim Pengosro. July 27, 2022, iti eksakto alas 8:43 ti agsapa, kalaat anasinga ti natal na nga agsapa iti probinsya ti Abra, gaputan na pasamak ti maysa kadagiti kapigsaan a gingined iti Pilipinas. Magnitude 7.0 a tectonic earthquake tinang didigra iti munisipyo ti Tayum, anang apektar iti kabangibang a lugar iti Cordillera ken Region 1. Dagus narikna ti epekto ti gingined iti intero a rehiyon Cordillera ken kabangibang a probinsya pakairamanan ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan. Nagsagaba ti probinsya iti kadakelan a panakadadael. Nadadael dagiti kalsada, nasukimat dagiti rangtay no adda panakadadael ti struktura da. Ken dagiti panagrega ay ti daga, tinanglaped kadagiti kang runaan a highway a mangikonektar kadagiti ili ken probinsya. Dagus na nagturong ti presidente iti Abra, anang kumusta ken nang ipaay iti tulong kadagiti umili. Let's make sure that we are ready to support them and give them all that they need. Nasurok 5,000 at tao tinaapektaran. Nasurok 57,000 ditoy tinaidistyero. Agdago piti 35,000 a pagtaengan tinaapektaran. Apakairamanan ti 686 at totally damaged. 177 nga healthcare infrastructure tinadadael. Nasurok 8,000 na pagadalan tinaapektaran. Sangapulo ket maysa nga eskwelaan ije Central Luzon, siyam ije Cagayan Valley, 8 manipod iti Cordillera Region, ken 7 ije rehiyon ti Ilocos tinakaro a nadadael. Kalpasan ti kang runaan a gingined, 3,496 nga aftershocks tinanglilibok iti rehiyon. Dagiti dadduma ket napigsaan narikna dagiti umili. Naturog dagiti dadduma a residente iti Ruwar ti Balayda, babaen kadagiti naipatakder a tents. Agamakdaga po iti napipigsa nga aftershocks a napasaran. Naingat ti panang monitor ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology iti gingined ken dagiti aftershock na. Inlawlawag dagiti eksperto at ti gingined ket tectonic ti nagtaudan na. A resulta ti panagaraw dagiti aktibo a fault iti baba ti Northern Luzon. We will just have to do as much as we can, as quickly as possible. Work together with the local government so that we can make sure na walang nangangailangan na hindi natin nabigyan ng tulong. Dakkel mo ti pukaw iti ekonomiya gapo iti gingined. Temporaryo ang nagsira dagiti negosyo gapo iti panakadadael ti struktura ken panakasinga ti kuryente. Bayta dagiti lugar ti agrikultura ket nakapadas iti panagrega ay ti daga anang apektar kadagiti talon ken sistema ti irigasyon. Temporaryo ang naisira dagiti lugar ti turismo iti rehiyon ti Cordillera para iti panang sukimat iti kinatalged. Nupay nang ibati ti gingined iti July 27, 2022 ije Abra iti tugot ti panakadadael, intampok na pay ti kinatured, kinaandor, ken panagkaykaysa dagiti umili. Ti trahedya ket agtaktakder kas maysa kadagiti kapatgan a didigrati nakaparsuaan amang ipalagip iti tunggal Pilipino iti panagsagana, panagtitinulong ken panakipagrikna iti anyaman a dawel ti panawon. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.